Total na 30 jetmatic pump ang ipigdonar kana Bicol Porteles sa local government unit kan Tiwi kaining Webes, Oktubre 31. Presente sa aktibidad ang lambang punong barangay kan banwaan na benepisyaryo kan mga ini. Saro sa mga nakaresibing lugar ang barangay Kararayan. Sigun kay punong barangay Roger Cantes, bentahin ang gadan pigtaong jetmatic pump kan partido, lalo na tasaro sinda sa mga barangay na problemado sa supply ng tubig. Dakulaon po ang sa kuyang pasalamat, lalo na ang Barangay Karayan sa Bicol Party List, lalo na kay Kong Joey Salceda na kami ang host barangay sa pagtaukan mga recipient kaining jetmatic na 30 beneficiary kam sa banwaang kantimi. Pinanginota ni Bicol Porteles Representative Attorney Jill Bongalonan pag-turnover kan mga jetmatic pump. Sigun sa kongresista, inimanan sa indang paagi nga ni matawan ng kasimbagan ng problema sa tubig kan banwaan. Asigurasyon niya man na yaon pirmi ang partido handang umalalay. Over tayo ng 30 na units na jetmatic pumps para po matugunan yung pangailangan ng iba't ibang barangay dito sa ating munisipyo ng Tiwi at nang mapalitan na din yung mga existing at luma na mga jetmatic pumps. So in other words, malaking tulong po ito na matugunan yung pangangailangan ng ating pong mga kababayan, lalong-lalo na pagdating sa tubig. Presente man sa aktibidad ang kanguda na tugang ni Congressman Elizalde Co na si Diday na naghiras man nin mensahe sa mga benepisyaryo. Aramta na problemang maray. Number 1 is water. Sabi mi nga ni, baski warang kuryente okay lang, pero pag tubig nang nawara, talagang it's a very big problem. So sana sa pamamagitan kaini, grabe nang rin ang magigibong tabang. Makaginhawa na rin ang mga taga-Tiwi. Magigirumduman ngunya na si Mana kan matawan man ng jetmatic pump ang lambang barangay kan Santo Domingo Albay na problema man ang supply ng tubig. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.